Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'udhari amin. Maka ketahui daripada yang tersebut itu bahwa tiada sah wudu, fardu dan mandi, fardu dan mandi sunat dan menghilangkan najis dan air yang berubah banyak, air peluh dan air peluh yang keluar daripada uap air yang suci menyucikan yang direbus, termasuk air yang mutlak. Minggu yang telah lewat adalah air yang keluar daripada selang-selang celah-celah jari Rasulullah, dan kemudian air peluh yang keluar dari uap air. Ada peluh kita, ada paluh kita, peluh yang keluar dari uap air. Jadi uap kayak dipancerin Tuhan, ada uap keluaran banyak. Bisa dingarani oleh sidin peluh, nah ngaranin itu paluh itu. Nah, dan ini panci bepaluh, imbir bepaluh, jadi uap. Nah, kalau di tudongnya itu ada peluh. Nah, lain manusia yang bepaluh nenek. Amun paluh manusia kadang alih bewudu. Raja rancak begawi tak paluh ya. Nah, jadi peluh nang ada di tudung panci, di tudung apa itu ada peluhnya, tapi peluh air yang suci menyucikan yang direbus. Tapi itu peluh air tadi air suci juga ada peluhnya. Jadi air nang sudah air mutlak. Lalu tergena di dalam wadah naik ke atas peluhnya. Amun air mustamal lain pula. Atau amaginnya air najis, ada peluhnya, uapnya di atasnya itu kada awak. Ya. Ini air suci menyucikan. Nah itu diantaranya air yang suci menyucikan. Dan air yang keluar daripada batin ulat air, yaitu yang dinamai zilal, karena bahwasannya ia bukan hayawan, dan juga jikalau serupa ia dengan hayawan sekalipun, seperti yang tersebut di dalam Fathul Jawad. Termasuk juga air mutlak nang kita ngalih mengetahui dia tadi peluh. Di antaranya air yang keluar daripada batin ulat air. Nah, ini kita kada tahu memang kayak apa batin ulat air ini. Cuma disebutkan sidin yang dinamai zilal ngarannya. Namanya zilal. Karena bahwasanya ia bukan hayawan. Jadi ini kayak binatang juga, cuma lain binatang. Andaknya di banyu. Dan jikalau serupa ia dengan binatang sekalipun, kayaknya kayak binatang, cuma keluar daripada binatang kayak binatang itu. Seperti yang tersebut di dalam Fathul Jawad. Nah, ini kada tahu ini kayak apa bendanya.
dan air yang jadi beku daripada garam. Nah, artinya banyu laut. Nah, lain banyu garam. Nah, lain banyu uyah. Di luno lain. Ini banyu laut, mesin kan? Nah, lalu dia loloh. Nah, itu suci juga, suci menyucikan. Amun nak uyah, loloh, itu lain. Itu sudah diproses mungkin tadi ubati apa, itu kan. Itu banyu uyah ngarannya itu. Kayaknya padih jerewat kena air. Dan air yang berubah banyak dengan sesuatu yang tiada memberi mudarat seperti lumpur. Nah, juga. Jadi termasuk banyu nang mutlak adalah banyu nang berubah dengan lumpur. Banyu beeh. Nah, banyu beeh rarut longsor daripada di atas gunung longsor karoh kan. Ini bedakan sidin banyu apa yang berubah banyak pada sadiknya dengaran gunung runtuh. Lumpur ini sesuatu yang tiada memberi mudarat seperti air lumpur dan kayambang. Kayabang kayak abangahnya saya ada orang nyambat kayak abangan tuh apa? Nah, apa orang nyambat? Nah, ada di Banyu atau ngarannya indah kalawasan Banyu lalu bakaya abang aja. Kalau kaya, apa ngarannya? Nama penting kayak abang. Atau dengan sesuatu yang mujawir, yang suci, maka sekalian air itu mutlak juga. Nah, mujawir bejiran bertetangga, jadi banyak tuh bertatai parak. Atau dia namanya seperti air yang berubah banyak dengan lumpur dan banyu yang berubah dengan kayabang, nah lumut kayak lumut dan atau berubah dengan yang mujawir. Artinya mujawir itu dia banyu itu berubah lawan sesuatu yang taparak. Nah, mujawir jiren salingkungan sapa bepeparakan. Nah, itu ada dalam istilah jiwer dan mukhalid. Jadi banyak nang apa bedanya antara mujawir dan mukhalid? Mujawir itu dia bisa lepas, bisa pacol pada kecampuran itu. Nah, artinya apa? Banyak apalah dia taparak lawan itu, namun kita angkat itu ampeh berwarna, misalnya warna adalah cenderung kira-kira yang kayak itu. Jadinya taparak bener aja jadi berubah. Mungkin kalau kita parakakan yang kayak itu contohnya batu mirah delima, tahulah mirah delima. Enggak ada tahu biasa melihat benar aja kira-kira. Nah, mata utas permata lah. Nah, permata nang habang mirah, enggak ada tahu habang mirah. Nah, jadi permata habang delima, tapi kada mau habang delima, mirah delima. Itu mun direndeng ke abanyo. Dia namanya habang banyunya. Amun kita angkat batunya, ampi habang. Nah,
Lain namun kita andak satrop, angkat mana maka satrupnya. Itu karenanya bercampur. Kalau mau khalid bercampur, kalau mau jawir dengannya kajiran aja. Salingkungan satu parah. Kalau keempat warna kayak angoy demin toh. Tahu di angoy. Angoy itu kan biar taparak lawan daun hijau. Taparak lawan kerompang indah ya abu-abu. Taparak lawan kopiah haji kira-kira putih angoy enggak? Nah itu tuh cakainya taparak lawan banyu angoy itu kira-kira apa warnanya? Kayak banyu. Nah itu kayak itu. Jadi ada banyu nang kayak itu. Itu ngarannya mujawir. Jadi kan kawah aja lepas. Kawah lepas warnanya nentok. Nah itu kan Bapak berwarna hanya habang berwarna kayak anu tadi mirah delima tadi habang banyak udua kan kada bang kada nyatakan kita ya pahadangan dia suka aja kita angkat mirah delimanya permata tadi angkat apa warna. Nah itu ngarannya mujawir. Jiren, kan orang sejiran, orang salingkungan, bertetangga, kan bila ambil bertetangga, ambil beparak. Nah, itu mujawir. Jadi itu air mutlak juga. Jadi air mutlak itu adalah banyu nang dari celah-celah Rasulullah. Nah, itu nang termasuk banyu nang ngalih. Jadi cari sampai ini kan ada lagi Pak. Nah, suci menyediakan itu banyu garam. Nang di laut tadi masin, laut tuh masin, suci. Cuma pilihnya dibakwakan karena jadi uyah. Nang kayak bang tadi, kayak lumut, kayak bang tuh bercampur lumut. Kalau banyu tuh bagana digedur, tahu lah digedur, nggak tahu digedur, kita ulahkan gedur. Nah, jadi lalu hijau banyak itu kayak bang lah kayak bang belumot. Nah itu suci semuanya. Maka ketahui daripada yang tersebut itu bahwa tiada sah wudu fardu dan mandi fardu dan mandi sunat dan menghilangkan najis dengan barang yang lain daripada air, daripada benda yang cair seperti cuka. Jadi keringkasannya tersebut kita di atas tadi masalah banyu-banyu itu namanapun bersuci itu menghilangkan najis, mengangkatkan hadas, satu-satunya hanya lawan banyu. Bahasa Sidin namanya sidin, maka ketahui oleh daripada asalnya ketahui olehmu, asalnya maka ketahui olehmu daripada yang tersebut di atas. Kita tadi mengisahkan masalah banyu-banyu, banyak ini banyu itu, banyu Rasulullah, banyu tangan Rasulullah, banyu nang kuning, banyu nang merah. Keringkasannya adalah menghilangkan najis, membersihkan najis, mengangkatkan hadas, mandi wajib, mandi sunat, wudu wajib, wudu sunat hanya lawan banyu. Nah itu keringkasannya. Jadi kada ada jalan lain untuk menghilangkan najis, untuk mandi dan berwudu hanya lawan banyu. Kalau pengulung jarang banyu nang mutlak tadi, banyu mutlak. Kada kawa lawan lain. Artinya aku je mandi lawan paloh aku je hari ini nah aja. Kada sah mandi paloh. Nah, ada kalau orang suara masih mandi lawan paloh nah aja. Ini ngarannya bener mandi lawan paloh tapi kada sah karena banyu paloh. Nah, entah. Jadi keringkasannya apapun menghilangkan najis, baudo, mandi, baik nang sunat mandinya, mandi Jumat atau mandi sewajib, semuanya harus lawan banyu. Kada boleh na lain.
Itu sudah ketetapan tuh permanen udah lawan kita tuh. Ada kalau diubah-ubah lagi. Jadi bila ada orang bertetapas lawan api, ada malu pangkena ada laundry lawan api perenahan, ada sah. Banyak najisnya perenahan aurat dikamihi hasal awar. Atau pernah kita menghilangkan kantut sadu, terpaksa dibakar, ampih baunya, tetap kada suci. Tapi mun kantut sadu suci aja bang. Tahir sadu nang kada no. Kita tahu kan, tapi mun ada bendanya kantut nento, lain kantut ngaranna nento. Yang di sadu tuh ada bebenda aja, kantutnya nento ada kuning kan Pak? Kayak kuning lah. Harat sado itu. Kuning lah anunya lah. Itu anunya nento, kada kantutnya kada nento. Itu bendanya nento. Cuma andinya behireun cair. Oh nyawa nimbak nento nah. Itu satu alat-alat untuk memano predator nih nento. Sado nento. Orang mencium baunya dikirim ke Sumatera, takutan banget Sumatera tak. Dua ini gajah singa berkirim dua aja, kantut lawan bulu itu Kalimantan nenek. Lalu nang buhan singa gajah anu waninya Kalimantan, itu kisahnya. Binatang-binatang Sumatera itu. Baharatan kekuatan nih binatang. Jadi mengirim aja binatang nang di Kalimantan nenek nah di kami kantor kan mena. Menjelaskan so, nah bulu kami rendak kan. Mengirim bulunya aja nyar. Belum lagi orangnya artinya. Padahal orangnya halus. Kan waninya datang ke Kalimantan bukan binatang-binatang. Kecuali nang mau toleransi dia anjur mau Kalimantan. Itu kisahnya tuh. Ada motor kumpul singa lawan anak tak lawan landak lah. Jadi oleh karena itu Jesiden sudah kita membicarakan masalah banyu, karingkasannya adalah lawan banyu bang. Baudo nang sunat nang wajib menghilangkan najis banyu bang. Kada ada jalan lain. Kecuali kena istinja kan, istinja ada ketentuannya pula istinja. Jadi kalau menghilangkan najis ada di tangan, darah ada di tangan, benyopang satu-satunya. Kada kaulan tiso, dipaliti lang tiso kada kawa. Tapi kalau istinja itu artinya menghilangkan najis yang ada di kemaluan, itu istinja. Menghilangkan najis yang ada di kemaluan, baik kemaluan depan atau belakang, itu istinja. Lain bernajis yang di kemaluan, baik belakang atau depan, itu ngarannya menghilangkan najis biasa. Tapi kalau di kemaluan ngarannya istinja. Jadi menghilangkan najis toh, yang ada di kemaluan ngarannya istinja. Itu bedanya. Kalau menghilangkan najis yang ada di lain pada kamaluan ngarannya menghilangkan biasa. Kadidengaran. Tapi bilainya di kemaluan baik depan atau muka belakang itu adalah ngarannya istinja. Baik menghilangkannya lawan banyu, baik menghilangkannya lawan benda padat. Jadi kalau pengistinja itu hanya lawan benda padat kada. Banyu itu istinja juga. Jadi bila orang mendahkan tuh juga istinja, kita identik bila mendahkan tuh juga istinja lawan batu itu. Padahal kada. Nangaran istinja itu bisa lawan batu, bisa lawan banyu. Tapi andaknya di kamaluan. Kada maunya membasuh najis di tangan. Tangan darah beistinja udah di tangan. Nggak mau. Nangaran istinja itu ada andaknya di kamaluan. Di kemaluan beistinja menghilangkan najis yang ada di kemaluan.
menghilangkan najis nang di kamaluan itu hanya dua. Nah, lawan banyu, lawan benda padat. Nah, ada syarat-syaratnya. Benda padat juga jangan nang kalikir. Kalikir lincar lah. Nah, itu harus nang kasar. Jangan nang kasar pulang nang kayak kulit salak. Ini mun kada tahun kulit salak anyar kan lah. Kalau hendak anak berenang beristinja lawan kulit salak itu kalau membahayakan bisa berdarah pulang, lain pulang bila berdarah. Nah, beristinja itu kena ada masalahnya. Harus nang najis nang keluar dari kamaluan. Amun najis nang keluar di pinggir kamaluan itu kada ada istinja. Kalau pun darah paranya bejirewat han burit. Nah, kada kau istinja. Nah, itu ada ketentuan-ketentuannya. Nah, ketahui ulimo dan mandi sunat menghilangkan najis dengan barang yang lainnya daripada air, daripada benda cair seperti cuka, kada awak. Jadi menghilangkan najis, mengangkatkan hadas, baik mandi atau kada boleh lawan coka. Nah, dan benda yang lain yang benda yang beku. Nah, artinya beku ini benda padat. Nah, jadi benda padat menghilangkan najis kada kawa, baudo kada kawa, seperti tanah. Baudo kada kawa dalam tanah. Nah, pada tayamum. Nah, jadi arti tanah nagasan tayamum nih toh diulah udo ada kawa. Tanah nagasan tayamum diulah istinja kada kawa. Tanah nagasan tayamum diulah membersihkan kotoran najis kada kawa. Nah, itu maksud tanah itu tanah tayamum itu. Jadi tanah tayamum itu harus hanya untuk muha dan tangan. Itu aja. Tanah tayamum gesan muha dan tangan. Kada kawa nang lain. Itu pun ada ketentuannya gesan tanah tayamum itu. Amun kada kawa baudu pulang. Amun kawa haja baudu kada boleh tanah tayamum dipakai untuk bertayamum. Lain kalau istinja. Kalau istinja ada banyak, boleh aja bertanya istinja. Nah, ada banyak ada aja nih, cuma hendak menggunakan pisau, boleh aja. Nah, pisau kebanyakan di mana? Dipalitakan dengan pisau. Walaupun ada banyak ada bapak, boleh. Nah, segera mengamalkan pelajaran yang disabilitas karena belajar sabila saben minggu. Nah, apa kali kita pakai nih istinja? Pakai ya istinja. Banyu ada, banyu sudahnya untuk apa? Lawan tisok boleh. Kalau pamah aja kayak udo, kada ada banyu hanya bertayamum. Ini kada istinja itu ada banyu boleh beristinja. Ada lawan batu, ada lawan benda padat. Alun bako sini medahkan bako ini benda padat. Nah, jadi boleh. Nah, lain kalau tayamum, kalau kada kau berudo tayamum. Kalau istinja ada ka banyu ka kada boleh lawan benda bako. Nah, ini kadang-kadang kita banyak nantaan terbo kada kau beristinja aja amun ada aja banyu lain. Jangan disamakan antara udu tayamum lawan istinja, jangan samakan. Kalau istinja kada perlu kada ada banyu. Ada ka banyu kada boleh aja lawan batu. Kalau udu amun kada ada banyu nanyar tayamum. Neneknya. Cuman yang abdal kalau bertayamum kalau istinja itu keduanya banyu-banyu lawan benda nang pisau misalnya kalau pisau. Nah, jadi kita kalau kena abdal
itu nang dipuji lawan oleh Quran. Mutatahirin itu apa ayat Quran yang mutatahirin? Surah Baqarah itu. Jadi Allah yuhibbul mutatahirin lah. Allah senang lawan orang yang bersuci. Itu Quran itu turun kepada orang-orang ahli Madinah. Jadi Rasulullah datang ke Madinah itu mereka bersuci itu sekali dua. Lawan nang beto, lawan banyu. Jadi imbah tontong lawan beto, bebanyu pulang. Ada kita di sini jangan bebeto-beto aja yang bening tak kalau lambainya ntar apal pulang kalau set kita. Imbah kerennya kan. Namun dia pakai apabila membawa kalikir. Wah, alih ugayannya. Ini pertanyaan di sini, pisau basah kah pisau karing kan? Nyamannya betakon. Ayo kali jadi masalah. Jadi ada pertanyaan di luar ruang angkasa. Lawan dunia maya nih betakonannya. Ada dunia udin bang, ada dunia maya nenek. Betakon tisu besah, tisu karing kah? Itu. Amun besah ada banyunya kada cukup. Amun besah tisunya ada, amun besah BL aja memadai aja. Karena bila besah itu jadinya menyebar. Maka syarat istinja itu jangan menyebar. Jadi kotoran itu ya kadang kalau istinja lawan tisu itu kadang mau bersih. Tetap hambaunya ada. Cuma itulah hukum sudah. Itulah udah hukum adanya. Jadi jangan boleh BL aja. Lang kayak ya BL aja bila dipatah ada di bajunya. Jadi kalau tisu itu diparah ada di bajunya. Diparah ada di bajunya. Amun bar diparah banyak kita menyebarnya. Ada banyak pulang lilih pulang, aurna nintu pulang menajis pulang. Baik lawan banyuan sekali. Jadi tisu karing bagus. Tisu karing. Imbah tuntung besapu lawan tisu karing 3 buting 3 kali sapuan. 3 polipot. Karena akan datang kita sampai istinja itu. Jangan hanang buhan maya ay gegenah di sini. Sebutin lagi. Keluar ambien apakah batal wudu dan waswahannya membatalkan puasa kah? Macam-macam pertanyaan. Ambien itu adalah bila nang tak keluar itu sudah kita kadakawa lagi kan dimasukkan kadakawa di keluaran kadak. Jadi bilanya kita sudah mudarat kayaknya itu kita mudarat kita keluar ini awah aja baudo. Bila kita ya kalau boleh dijapai jadi itu batal udah bila dijapai pulang. Membatalkan udu adalah menyentuh kemaluan. Jadi bilainya sebelum udu masukkan. Itu masukkan itu membatalkan puasa pulang benar itu masalah batal. Itu kira-kira nang betakon di maya itu maya buju-bujar ini tak. Tahu juga kisahnya sudah mungkin. Jadinya ada namanya membatalkan puasa bila dimasukkan kan berarti bawa makan udah pulang toh. Sama lawan bahira karas tak keluar bahira karas kada mau pacol dikit dikimot itu betal pulang loh. Itu kurang lebih kayak itu juga. Karena tahunya bang bahasa kok jadi aku bahasa nyambet bahasanya. Di kuat sama sekali jangan dong lawan koketnya ke dalam pulang apalagi lawan susuk rinjing koketnya. Itu kuat sedikit aja dia tangan aja itu amun sudah tuh tahu rasa kena
Nah pengarannya orang menyebut itu nang karas kabungkalan itu apa? Bungkarasan ada bahasa kesehatannya apa? Sembelit nah nenta. Aku mengerti ya bahasa sembelit nenta. Cuma aku ada tahu membacakan. Nah, bahasa kami kalau apa kabungkalanan apa? Kabungkarasan. Nah, kalau bahasa nang kerennya sembelit ujar. Nah, nenta. Nah. Ayo kayaknya sampai aja tuh kalau ada ambien tadi juga. Cuma sementara kayak itu nanya. Nah, najis menghilangkan najis barang yang lain daripada air, daripada benda cair seperti cuka dan benda yang beku seperti tanah tayamum dan tanah serta najis. Nah, kadakawa menghilangkan najis, menghilangkan baudu lawan tanah nang najis, lawan tanah aja kada kawa baudu. Yang mugalladzah pulang. Jadi najis nang kana kamih anjing, najis nang ka tanah nang kana lior anjing kada kawanin to di nang benda padat haja udah kada kawa di udah karena tiada menyucikan daripada najasa. Artinya di sini kalau ada najis dipaliti lawan najis dipaliti lawan kait. Kalau pak anak bakame ya kan, anak bakame anak rumahnya kan susah berian panggilan. Kalau nang tuh bakame istinja, ya udahlah. Cuma kami mencurat-curat sampai ke melebihi pada tempatnya. Jadi kalau bakame lebih daripada lingkaran setan situ, kalinya kan menyubelah pada kalau bakam itu ada di kami kan ruang luar itu, ini lah ruang luar itu, awan bahira itu kan menyubelah kepada lubang dubur artinya kapimpin gur itu, itu kan kondisi jadi itu, walaupun bahira pada mencuri-curi sampai ke kapimpin murid itu kan kondisi jadi, jadi menghilangkan najis ada kawal lawan benda najis, baik tanah apa semuanya, yang mugalladzah. Jadi najis yang mugalladzah ada di Allah. Jadi menghilangkan kan salah satu menghilangkan najis mugalladzah itu banyak 7 kali, salah satunya lawan tanah. Itu dipakai dasar menghilangkan najis kada kalah. Nah, jadi nang banyu bakas nang tercampur lawan nang mugalladzah tadi kada kalah. Melainkan dengan air. Nah, itu kan jadi menghilangkan apapun. Kan kalau kita menghilangkan najis mugalladzah lawan banyu lawan tanah. Nah, lawan banyu lawan tanah. Banyu lawan tanah itu kita gunakan lawan menghilangkan najis biasa kan hilang. Nah, ini khusus kepada mugalladzah itu. Ada kawan, kecuali dengan air yang biasa. Jadi yang menyucikan najis yang mugalladzah itu melainkan dengan air dengan syarat dicampuri akan dia dengan tanah. Sudah nanti ada pembicaraan. Dan seperti batu istinja. Nah, ada kawan batu istinja itu bisa dipakai untuk maksud dengan kesan memakai najis, memaliti najis. Nah, bakas batu istinja itu. Nah, dipaliti kesan memaliti darah kuring atau memaliti bakas bekam kan bekam tuh kalau ada daerah kalau di kepala bekam di kepala ada, di belakang ada bekam itu kan biasanya tukang bekam itu memaliti aja malitian juga itu. Nah itu tiba dipalitinya itu jangan sampai melalar ke lain. Bekaman itu jangan melalar, daerah itu jangan melalar ke lain. Biasanya tukang bakam itu ini kan membesok nyalawan tanah aja, dipaliti nyalawan pisau aja. Nah, nang di tempat bakaman itu makpo dimaafkan. Daerah
nang bakas di palitinya tuh, nang di belakang kita tuh, itu dimaafkan itu, maaf, tetap najis tapi maaf. Nah, artinya ada di besok ada apa nih, Pak? Boleh aja. Nah, maaf. Jadi kada harus kita, aku tadi, ini biasanya kita biasa nanti itu, kita imba duhur biasanya berbekam. Imba sambil duhur berbekam. Nah, imba berbekam itu kan, ada najis. Kalau ada najis, ujar tukang bekam jangan karena baju jadi dulu. Kadang-kadang dia bilang, jangan dibawa mandi jadi dulu. Bapak aku nih sampai yang asal, ada bekas tadi, itu maaf. Dimaafkan itu. Nah, jadi kalau nanti palite itu maaf itu tetap najis tuh, maaf boleh sembahyang kita berwudu, ada najis bekas najis itu maaf. Tapi jangan sampai malah amun najisnya sampai terbawa-bawa, boleh lihat kalau ada maaf. Terpaksa dibesok juga. Tapi yang di batas bekamnya itu dimaafkan. Nah, karena yang kita kadang-kadang nang ada kulit karena banyak, itu orang bekam benarkah itulah. Di bakat di tokelan nyakan banyak tuh nggak pulang, Aisyah pulang bakal. Nah, seperti batu tinja dan sekalian ubat yang bisa disamak, sekalian ubat yang disamak dengan dia kulit bangkai. Ubat kayak majikani nang kalat-kalat ubatnya. Jadi orang menyamak itu benda-benda nakalan, gembir. Nah, itu kada kawas diulah gesan menyucikan najis. Itu khusus gesan alat gesan penyamak. Menyamak itu kulit najis. Amun kulit bakat kita menyembelih sampai nang hari raya tadi, itu suci itu. Nah, suci kulitnya itu suci udah. Ini najis. Sapi mati muder. Nah, sapi mati muder. Sapi itu dagingnya kada kalau disama-sama. Kulitnya dipakai disamak. Kalau dagingnya sudah kada kawat tuh. Berapa kilo semalam tuh nang mati tuh? 10 kilo apa? 100 kilo. Tapi kol. Nah, jadi hanya nang boleh dipakai kulitnya aja. Tapi kesan disamak, apa menyamak, diandaki lawan, lawan nang kalat-kalat, nang padas-padas. Nah, itu untuk menghilangkan lindir nang ada di kulit itu. Jadi buat kita di palite lawan gambir majakane. Aku punya berjalan itu ya penjalan itu. Kira kan bisa dapat, bisa menyamak ya. Masa penyamak nih lah. Penjalan itu menyamak nasi putih loh, menyamak boleh. Jadi bilangnya disamak lawan majakan itu inya kalau sok. Ya no apa namanya? Halus. Bapiset lah. Atau gembir kamu tadi udah kali gembir berapa? Kesan harus tadi. Nah, kepedihan kira-kira. Nah itu dipakai kesan menghilangkan najis gembir tadi kena kawa. Nah itu khusus ya pertama. Nah itu pun nang najis bangkai tadi kita sama. Untung sudah bersih, kalingnya. Kemudian kita besok kada kawannya kan bisa ada yang tadi besok pulang lawan banyak. Kalau pun nang kulit tadi sampai adanya ada, nah, di besok pulang tentang dia. Nah itu kita beberapa kali sudah menceritakan itu bahwa kulit nang bangkai hadangan tadi apakah boleh dimakan yang jadi samak tadi kadang bangkai dan sendiri tadi. Boleh kali pakai itu ada ulama berbeda pendapat. Ada pendapat boleh dimakan. Makan aja loh Pak. Ujar pendapat ulama, kalau dimakan itu ada bersembeli. Punya ulama alasan boleh dimakan karena dia suci. Kenapa aja di dunia yang orang suci boleh dimakan? Kenapa aja di dunia ini kenapa aja yang suci boleh dimakan?
asal jangan membahayakan. Syaratnya. Nah, nasi aja, kamu membahayakan dan boleh dimakan. Kalau nggak makan nasi ini masuk corona, kan? Tidak boleh, ya kan? Seandainya tuh. Jadi apapun di dunia ini nangsuki itu halal dimakan. Kalau ada halalnya itu adalah dia karena memudaratakan, membahayakan. Sering masalah rokok apa soal itu berarti ada nang apapun nang suci itu halal dimakan. Benda itu. Betul kan suci halal kan halal kamu yang orang ada membahayakan. Kalau ada kebahagiaan tidak apa bahaya. Jadi obat yang bisa obat samak ceritanya obat samak dengan kulit, bangkai dan matahari dan angin dan api dan barang sebagainya. Jadi ada penghilangan lawan api, menghilangkan dengan angin, najisnya, ada suci. Nah, kemudian dan demikian lagi tiada sah yang demikian itu dengan air yang tidak lembab. Jadi demikian itu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma Wassalam. Alhamdulillah.